Зӕххыл цы стырдӕр хӕст ӕрцыд, йӕ уым ирон туг дӕр ныккалд. Фӕмардысты фондз фырты мадӕн, йӕ сомбоны райдзаст фӕндтӕ, йӕ зӕрдӕйы ныфс ӕмӕ хъару куы ахастой семӕ мӕрдтӕм. Тох ныккодта, дӕлӕ Германы стыр хӕсты. Политикӕ батыхордис саг хӕстоны. Ой, сӕрибарыл хӕцӕд нӕ бӕсты сӕрвӕлтау. Ныййарӕг мады кадӕн йӕ ныфс, йӕ хъаруйӕн курӕм уӕ, сыстут! Ой, уӕрӕйда, мадӕлтӕй ма куы райгуыра. Ой, Исайау арстох чи нӕ кодта, знӕгтимӕ Аминӕт! Хӕсанӕ! Иууылдӕр дӕ нуазӕнтӕ нӕ уыдысты, Кади. Ома уыдтӕ нывонд ӕрбауа, Аминӕт. Мӕ лӕппуйы зӕрдӕ йын уарзт арт чи ссыгъта. Нӕ, нӕ, ма афӕлив. Кади, дӕ нуазӕны ныграу уал бакодтаис? Лӕппу, хъусыс? Афтӕмӕй дӕ нал ауадздзынӕн. Чындзӕхсӕв дын кӕнын. Кӕд исты кодта? Ницы, ницы, мӕ хъӕбул, ма фӕтӕрс. Ади, де ртӕ хъӕбулы хӕсты цӕхӕры куыст уӕд цӕй чындзӕхсӕвы кой кӕныс? Бузныг, Бимболат. Ӕгайтма мын сӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтай. Абон мӕ хъӕбултӕн се ппӕтӕн дӕр чындзӕхсӕв кӕнын ӕз. Мӕнӕ де мсхан. Ӕри-ма мӕм дӕ ус фӕлмӕн къухтӕ, ӕз сӕ мӕ дӕлӕртты бакӕнон, мӕ комытӕфӕй сӕ схъарм кӕнон. Уадз ӕмӕ Георгийы ссыдмӕ мады зӕрдӕ рӕвдауон. Георги? О, Георги! Иу хсӕв сыл зылдтӕн, кӕд та сӕ зӕгъын ӕхсӕвы йӕхи исчи байгом кодта. Георги йӕ сӕр урс базыл радав-бадав кодта, цы буц, цы рӕвдаугӕ дзырдта дӕ ном. Мӕ фырттӕ кӕй уарзтой, се ппӕтӕн дӕр чындзӕхсӕв кӕнын. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй зоныс? Мады зӕрдӕ зонӕг, бакӕс ма уӕртӕ чызджытӕм. Абон дӕр ма цы уыцы къабатӕ хъуыды ма йӕ кӕныс? Allah Allah Анусян, мӕнӕ дӕ хуынты дзӕбӕх Фыдфыдзӕуӕхӕй, уӕ цыппӕртӕ мын мӕ хуыны бӕркад сурынц мӕ уазӕджы раз цы нывӕрдзынӕн, дзӕбӕх куыд цъиллинджытӕ кӕнут, зонут ӕй, афондз усгуры кӕй ис. Чызджытӕ, Ханысаты йӕ тӕккӕ амондӕй дзургӕйӕ у, ӕмӕ кӕд йӕ хӕдзармӕ йӕ хуын не ппӕт разӕй уымӕн ӕрбахаста. Нӕ зӕронды фӕхъхъау дӕ Хуыцау фӕкӕна ӕмӕ дӕ мӕнӕ астурыл къуыра куы нӕма скӕнай, амонд агурӕг дӕ зӕронд та хынджылӕггаг. Дӕ зӕронд ӕмӕ дӕ итувӕр, дӕ чъырӕй цагъд, дӕ Аллах, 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 сай, сай, мӕнӕ пъланыл цы схӕцыдтӕ, хӕрзиуджытӕ мын мыййаг куы нӕ дӕттыс. Эх, ӕз хӕрзиуджытӕ куы дӕттин, уӕд дзы мӕ ацы риуыл бӕргӕ рцауын. Ӕмӕ куыд Аминӕт? Цӕугӕдонмӕ дын нӕ загътон. Тӕхгӕ дын куы зӕгъын, Аминӕт, донмӕ. Тӕхгӕ загътай? Эх, ӕвӕдза, бӕргӕ сисин мӕ базыртӕ. Сымахӕй зонут, куыд хорз у цъӕх арвы хъӕбысы. Цыма дӕ раст дӕ мады зӕд стъалытимӕ бацӕуы симды. Хӕдзары искуы тахтӕ, тахтӕ, кӕд? Мӕ фыны Мӕнӕн дзы тас нӕу. Тӕхӕгӕй дӕр мӕ шофырӕй дӕр мӕ удхӕссӕг уынын ӕз. Ӕз фистӕгӕй чи цӕуы, йӕ уыдоны уарзын. Кӕд ын бацӕуы, нӕлгоймагӕй Хуыцау куы фӕкодта. Ӕрбахсӕн-ма. Кӕс, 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 кӕс. Кӕцы бӕстоны ӕфснайдтытӕ чи бакодта? Чындз мӕ хӕдзары куы нӕ ис, уӕд. Цӕуылнӕ ис чындз дӕ хӕдзары? Сымах та цы зӕдтӕ рбахастой мӕ кӕртмӕ, е? Фондз фырты ма кодгӕйӕ, дӕ хӕдзармӕ рауай, зӕгъгӕ, никӕмӕн зӕгъыс ӕмӕ кӕсыс, мах дӕр та нӕхи къахӕй ӕрбалӕгӕрстам. А кадисӕр уӕ фӕхъхъау ӕрбауа, кадисӕр! Сымахӕй мӕ хӕдзары фондз куы фенин, уӕ цот мӕм фондз фондзы куы бауиккой, уыдон авдӕнтӕ кусин, мӕнӕй амондджындӕр бӕргӕ нӕ уаид. Уый тыххӕй дӕ уарзӕм, Кади. Дӕ фӕлмӕн ныхасӕй та нын нӕ зӕрдӕтӕ бахъарм кодтай. Мӕ лӕппутӕн цы зӕгъон, мӕ лӕппутӕн? Цалынмӕ дӕм артау цы галуантӕ саразӕм, уӕдмӕ дӕм устытӕ нӕ хӕссӕм ӕмӕ Чызджытӕ сӕ устӕ далитӕ ма руадзой, фырӕнхъӕлмӕ кастӕй. Ай, куыд уын амардтон, Тобӕ, зӕгъ, тобӕ, тобӕ. Ау, кӕд йӕ ахӕм ӕнӕсӕрӕн фырттӕ ис? Уыцы сӕрӕнӕй нырма куы никуы никӕй аскъӕфтон. Ӕмӕ исты бирӕгътӕ сты. Дӕттӕй цы къӕйныхӕстӕ сӕхи куыд хъарынц? Хи хъарыны касты кӕныс, дурын бедайау йӕхицӕн ӕрхауынӕй чи тӕрсы. Мӕн бафхӕрын йеддӕмӕ мацы ратт. Цӕй, ссӕуӕм! Цирчы бӕгъау дӕ къах цы систай? Цӕуыннӕ цӕуын? Ӕввонгӕй, уӕдӕ ма дӕ къӕхтӕ ралӕриссы. Ӕввонгӕй. Лӕджы фӕлхӕрынмӕ нӕ бӕззына адӕймаг рӕсугъд ӕмӕ кадджын фӕллойӕ уды та дзы дӕхи уарзла. Уый хыгъд йӕ уд радав-бадав кӕнын хорз зоны. Чи ссӕуы, уый ма уӕддӕр искӕй схӕцдзӕн. Цыдӕр ма ӕмбӕхсын. Ӕмбӕхсӕм, ӕмбӕхсӕм. Мӕ мӕнӕ кӕд Ханысиатимӕ фӕйнӕ кафты скӕндзыстут, уӕд ӕй зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ нӕ уӕд цӕмӕй тӕрсын кӕныс? Чи радавут ма дӕ фӕнды? Ой, Дӕ фырттӕ кӕд изӕрдӕр бацӕуынц, Кӕдӕм лидзут, ай, фӕлӕуут-ма! Гъеуӕд мӕ фырттӕн сӕ уарзӕтты базыдтон, сӕ хъӕлӕстӕ сын куы айхъуыстой, уӕд лидзынмӕ куыд фесты. Базыдтай, фӕлӕ Аминӕт! Аминӕт! Иу цыдӕр дын зӕгъдзынӕн мӕ мын нӕ куы зӕгъай, уӕд фӕдӕлдзӕх уыдзынӕн. Куыд фӕдӕлдзӕх уыдзынӕ? Зӕхх мӕ бын аскъуыйдзӕн. Ӕмӕ дын о куы зӕгъон, уӕд та? Нӕ! Цӕуылнӕ, Аминӕт? Никуы ма федтон, зӕхх куыд аскъуыны ӕмӕ адӕймаг куыд фӕдӕлдзӕх вӕййы, уый. Де сӕфт мӕ цӕмӕн уыныс, Аминӕт? Ме сӕфт дӕр дӕ нӕ уынын, мӕ зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуыс. Ничи цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Ничи? Ничи. Цалынмӕ цъӕх арвыл ӕрзилон, цалынмӕ хӕдтӕхӕгыл сахуырон тӕхын, уӕдмӕ ничи. Ӕмӕ уый фӕстӕ та? Уый фӕстӕ, уый фӕстӕ кӕд дӕ сӕр адистӕн кӕндзынӕн, уӕд та, кӕд мӕм дӕуӕй хуыздӕр ничиуал кӕсдзӕн, уӕд та баххуыс ма мын кӕн, хӕдтӕхӕгыл тӕхын сахуырон. Эх, Аминӕт, ды мын куы сразы уаис, уӕд дӕс ӕгас зӕххы къорийыл ӕрзилын кӕнин хӕдтӕхӕгыл. Ӕмӕ цы хорз дӕ! Афтӕмӕй цӕг мӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуа. Эх, Аминӕт! Нӕ! Ма кӕн, Аминӕт. Науӕд дӕлдзӕх кӕнынмӕ ма дӕ хӕдтӕхджыты скъоламӕ чи аласдзӕн? Поезд. Аминӕт. Зӕгъӕм, ӕз сразы дӕн. Мӕхи Аминӕт. Мӕхи Аминӕт. Ныртӕккӕ дӕр ма сомытӕ куы кодтай. Ард дын бахӕрдзынӕн, Аминӕт. Хорз. Бахӕр ард. Дӕ мад дӕ фыды цӕсгомӕй. Кӕй мӕм ницы бар дардзынӕ, мӕ мӕ кӕй сахуыр кӕндзынӕ хӕдтӕхӕгыл тӕхын. Ард дын хӕрын, Аминӕт, нӕ сыгъдӕг уарзтӕй. Цавӕр уарзтӕй? Хатыр, Аминӕт, мӕхи уарзондзинады кой кодтон. Ӕнӕрӕдыд, ӕнӕ дӕхимӕ, ӕнӕ мӕхи уарзондзинады. Кӕд дӕ бон ард бахӕрын уӕд ма нӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы сафӕм. Аминӕт. Ард дын хӕрын, нӕ мадӕлтӕ, нӕ фыдӕлты рухс цӕсгомӕй. Ард дын хӕрын нӕ цӕугӕ суадӕттӕй, нӕ хӕхтӕй. Тыхдомд кӕй никуы бакӕндзынӕн дӕ уарзт, дӕ рӕвдыд, ӕмӕ дӕ кӕй сахуыр кӕндзынӕн хӕдтӕхӕгыл. Мӕнӕ, мӕнӕ цинтӕ кӕй хонынц, уыдон дӕр дзы нӕ уыдзӕн, нӕ? Нӕ уыдзӕн Аминӕт. Уӕд ын уыд ӕмӕ къух. Аминӕт! Аминӕт! Эх, Хасана! Ӕрмӕст нӕ Хасана. Цӕуылнӕ, Кати? Уый дӕуӕн нӕ бӕззы. Уӕлӕрвтӕм чи тӕхы, уый бындар нӕ рауадздзӕн. Мӕн та афтӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ цоты цот авд-авды бауой. Кади, Аминӕт хорз чызг. Ӕмӕ дын чи загъта ӕвзӕр уый? Тӕхӕг уыдзӕн, уӕлӕрвтӕм тырны, ӕмӕ йын йӕ фӕндагыл ма лӕуу. Ӕмбарын дӕ, Кади. Боле хистӕртӕ кӕй ис, уый дӕр мӕ нӕу рох. Фӕлӕ ма тӕргӕйттӕ кӕнын афон дын нал у, нал. Хасан, Аминӕт дӕ фӕлваргӕ кӕны. Уый дӕ амонды сӕрыл зӕххы къоридӕн ӕрзилдзӕн ӕмӕ дын хурчъи дӕр хӕсдзӕн. Ӕццӕй нӕ кӕд? Кади о, кади уый тыххӕй ӕрзилдзӕн хуры фӕрсты, мӕй, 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 мӕй чызг дӕр ын ӕрхӕсдзӕн. Фӕлӕ Аминӕт Аминӕт нӕ. Хабар. Гай. Скын. Хъус. Уарзон зарӕг. Уастӕн ӕнтыст фӕуай, о сау рӕсугъд, Бабын кодта чызгай мӕ мидбылхудт. Рӕсугъд зарӕг сусӕгӕй кӕнын аив нӕу. Хъӕрдӕрӕй ма йӕ сисут. Хъӕрдӕрӕй. Хъӕрдӕрӕй та дӕ чындзӕхсӕв. Ӕз чындзӕхсӕв нал кӕнын. Алыги. Уартӕ минӕт ӕрбацыд. Кӕми? Сӕруындзыгӕй кӕсы. Ницы кӕны, ахудут. Тагъд мӕ халахӕрдзыстут. Цы кодтай, Хасан? Тӕфсӕгыл бахӕц, зыр-зыр куы кӕныс. О, Кади! Цыма хуыссӕг нал ахсы, фынӕй кӕнын афон у. Кади ахӕм мӕйдар ӕхсӕв. Хуыссӕджы бӕсты стъалытӕн ма йын бирӕ хуыздӕр у. Ӕмӕ нырма ды цы мбарыс стъалытӕн? Табуафси, замманай бумбули гобан. Аут мӕнӕ уым фӕйнӕ къафет. О, Кади, хаус къафеттӕ. Кади, цы уый зоныс? Гыццылтӕ нын нал сты, мытаман дӕрон къафеттӕ. Чызджытӕн сӕ дӕттинагӕттӕ. Чызджытӕн, фӕлӕ ма рбайрох сты. Афтӕмӕй дӕ чындзӕгтӕн се взӕгтыл цъутхӕлттӕ куы рзайа, Ай, чындзӕгтӕ мын куы ай, чындзӕгтӕ. Цӕй кад, Мӕхимӕ гуырхон. Ма та райдай. Мӕнӕ ма бакс-ма сӕм. Афтӕ къафет хӕрдӕй сӕ дӕндӕгтӕ куы рхауой, уӕд ма сӕм чи бакомдзӕн? Цӕй, цӕй, зыд ма кӕн, ха! Ха, уый та Хасанайы хай у. Хасана, айс дӕ хай хамна. Мӕн нӕ хъӕуы. Ӕри-ма уымӕн йӕ хай амины. Кати. Кӕсыс? Кӕсы та. Йӕ афтӕ мыст куы кӕна, уӕд мах аххос нӕ кӕны. Ныр дӕу йӕ рӕстӕджы дӕ фыд Данелӕн куы нӕ радтаиккой, уӕд дын мӕ хуызӕн къобор лӕппу дӕ уыдаид. Къоборӕй марут, къоборӕй. Мӕнӕ къоборты къобор дӕр мӕхӕдӕг. Чермен дӕн ӕз, Чермен. Кади, Чермен та мыл цӕмӕ сбадта? Исты ӕнхъӕлдӕн уыдысты, ӕвӕццӕгӕн. Мама, фылдӕр дӕр уымӕн уарзыс. Иууылдӕр мӕ зӕрдӕйы уидӕгтӕ не стут. Уыцы зӕрдӕйы уидӕгтӕ кӕд тагъд устытӕ рдавдзысты ӕмӕ ацӕудзысты, стӕй демӕ цӕргӕ баззайдзӕн. Ныр дӕр сын цыма рады бар нал дӕттыс, афтӕ мӕм кӕсы, а? Табуафси, тӕккӕ бон дӕр рдавӕн. Уыдон дӕр та мӕн фылдӕр уарздзысты. Уый та цӕй тыххӕй? Кӕстӕртиу дӕм, мӕ хур, кӕстӕртиу. Хуыздӕр хӕринаг, хуыздӕр итувӕр. Ай ма кӕнут, йӕ сӕры ма цӕуы, дӕнӕй дӕр ӕдылы у. Уӕвгӕ фыдрӕвдыд нӕ зоны ма. Лӕппутӕ, Данел уарзон зарӕг ма йын акӕнӕм. Мои фӕсивӕд, Тасинӕй дӕ хъыгӕй Фӕластон мӕ саузӕрдӕ дӕу. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй? Ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мад. Ай чызг мыл скӕндзӕн зӕрдӕриссӕн зарӕг. Ай каунӕй риздзӕн къӕдзӕх. Ай Кади кӕсы та? Цӕй кад, Аминӕт йӕ цард йӕ бон уӕд барӕхи. Фӕндагӕн ис. Ис шахты. Фӕндаг ис. Дӕумӕ мӕ ныхас, Бимболат. Зӕгъ-ма, дӕттут Аминӕты мӕ хӕдзармӕ ӕви нӕ? Баба, о, йын зӕгъ, кӕннод кӕсыс, цыдӕр кӕны мӕ йыл исты куы рцӕуа, уӕд мах аххос фӕуыдзӕни. Хъусыс, Кади, уый хъазты мдзӕгъд нӕу. Мӕлӕтхӕссӕн зӕгъыс. Ӕмӕ йыл цы мдзӕгъд фыддӕрагъ. Дунейыл мӕ ныхмӕ цы мӕлӕт сыстад, йӕ уый фыддӕрагӕн кӕнын ӕз дӕр абон чындзӕхсӕв. Кади, мӕнӕн дӕр ма искӕй ракур. Ракурдзынӕн мӕ къона. Ӕрмӕст мын зӕгъгӕ кӕн, кӕй уарзыс, уый. Нӕ къласы сты се ппӕт дӕр. Айда. Ӕрмӕст кӕй фылдӕр нӕма равзӕрстой. Ӕмӕ куы равзарай, уӕд мын ӕй зӕгъдзынӕ, нӕ? Ма тӕрсын кӕн сывӕллоны. Цӕмӕй хъуамӕ фӕтӕрса? Ау, Чермен, нӕу Чермен? Чындзӕхсӕв, дам. О, чындзӕхсӕв. Хъысмӕт дыл йӕ уӕззау уаргъ куы руадза, уӕд йӕ ныхмӕ риуымбӕрц у. Фӕцудыдтай, ныссӕнддзӕн дӕ йӕ быны. Акӕсут-ма, акӕсут-ма, ацал-ауал азы уыйбӕрц фӕллой уымӕн фӕкодтой, цӕмӕй сымах мӕ хӕдзармӕ ӕрбакуват. Фӕлӕуут! Кӕдӕм цӕут? Ау, сымах нӕ уырны, мӕ хъӕбултӕ раздӕхдзысты, уый? Цӕйнӕфӕлтау куырдуаты баззайат, баззайут фӕлтау идӕдзтӕй. Кади, фӕлӕуу-ма, Кади. Нал дӕ зӕрдтӕккӕ хъӕубӕстыл хъӕр кӕн, кӕд йӕ фырттӕн чындзӕхсӕв кӕн. Цӕугӕ, цӕугӕ, ӕгас хъӕубӕстыл фехъусын кӕн. Фидараты кӕртмӕ зӕгъ чындзӕхсӕвмӕ рацӕут. Кади цы кодтай уый? Ӕмӕ дзурын ас. О, нӕ хъӕубӕстӕ, хонӕм уӕ. Сармадзанты мдзӕгъдмӕ Фидараты кад йӕ фырттӕн чындзӕхсӕв кӕны. Ира, Аминӕт. Цомут, мӕ хуртӕ, ӕнафон у ныр. Кӕдӕм ӕй кӕныс? Кӕдӕм ӕй кӕныс? Нӕ фехъуыстай, ӕз ӕгас хъӕубӕстӕ мӕ хӕдзармӕ чындзӕхсӕвмӕ ӕрхуыдтон, уый? Кади, ӕгъдауджын сылгоймагӕй дӕ зондз хъӕубӕсты ды хъуамӕ афтӕ ма бакӕнай. Аминӕт кӕд сидзӕр, уӕддӕр худинаг йӕ сӕрмӕ не рхӕсдзӕн. Ам, мӕ хур, Сидзӕр уды фӕдыл ӕгас мыггаджы намыс лӕууы. Цы хоныс дӕ, худинаг Бимболат? Тыхгӕнӕг мӕлӕт хӕссы. Ӕгас зӕххы къори сӕнтъер кодта. Мадӕлтӕй сӕ хъӕбулты ратыдта. Цӕугӕ, ӕрлӕуу йӕ ныхмӕ. Нӕу дӕ бон. Худинаг мӕ кӕрты цӕмӕн агурыс, Бимболат? Кӕд йӕ сӕр лыгмӕ ратдзӕн, худинаг йӕ сӕрмӕ рхӕссыны бӕсты. Нӕ хъӕбултӕн, нӕ хъӕбултӕн сӕ фӕстӕ бындар хъуамӕ баззайа, ӕви дӕ уый нӕ фӕнды, Бимболат? Цы дзурыс уый, кӕд йӕ ӕрхуд дӕхиуыл? Аминӕты ам нӕ ныууадздзынӕн ӕз. Баба, куы цӕрын уӕдӕй нырмӕ, ме стырдӕр бӕллиц уыдысты цъӕх арв стъалытӕ ӕмӕ мӕй. Зӕрдӕ мын бавӕрдта. Цӕй ныхасад? Чызг, цытӕ дзурыс уый? Дӕ цӕсгом бынтондӕр бахордтай? Йӕ зӕрдӕйы фӕндон ӕргом чи фӕзӕгъы, еумӕ мӕ уд йӕ фӕхъхъау. Ӕмӕ кӕм кӕд ирӕдисы? Мӕ урс дӕгъӕлтӕм бындзыггай куы тона, уӕддӕр дӕм ӕз мӕ хъаст никуы бахӕсдзынӕн, Бимболат. Бузныг, стыр бузныг дӕ маст уайдзӕф ныхасӕй кӕй баивтай. Мӕ лӕппуйы зӕрдӕйӕ мын Аминӕты кӕй нӕ ратыдтай, омӕ. Цавд ма уа, Кади, ничи йӕм кӕсы. Нырма разыйы дзуапп дӕр нӕма загъта, афтӕ нӕ арфӕтӕ кӕнын куыд схӕцыд. Ӕмӕ Хуыцау. Фемӕ амонджынӕй цӕрӕн уыд. Чындзӕхсӕв, мӕ хуртӕ, чындзӕхсӕв! Кади, уый суг куы сӕтты сӕримӕ, Кади. Кади, ӕри-ма, нана. Нӕ сугсӕтджытӕ хӕсты быдыры. Ауазтӕн хурмӕ фенау цы Герман, махӕн нӕ хъӕбулты тугкалӕн хӕстмӕ чи баппӕрста, кӕсыс, чызджытӕ дӕрдтӕ зилын байдыдтой, нал кӕсынц ӕнхъӕлмӕ, гӕдымитӕ дӕр нал кӕнынц мӕ лӕппу дӕ цӕстмӕ. Эх, ӕрӕджы дӕр ма цӕй амондджын уыдтӕн. Фӕлӕ мӕ сӕйраг сагъӕс уый нӕу. Зӕгъ-ма йӕ дӕ фыртӕн, Кади. Мӕ хӕрам нӕлгоймагмӕ. Лӕгтӕ сӕ хъарумӕ се хсар кӕм ӕвзарой, уым ма уа, ахӕм заман нӕлгоймагӕн йӕ бынат хӕсты бадара. Сылгоймӕгтӕ, сылгоймӕгтӕ ӕрдзы стыр тых мады. Куыд хъуамӕ дунемӕ уадза мыггаг, хъомыл кӕна сывӕллӕтты. Дӕумӕ гӕсгӕ мӕм иу курдиат ис. Ма кӕн демӕ уыцы чызджы. Стыр тӕригъӕд дӕхимӕ ма райс. Кади, бӕргӕ йын дзырдтон, фӕлӕ мӕм нӕ хъусы. Зӕрдӕ йын бавӕрдтон, Кади. Къабазгай мӕ ныккӕнут ӕмӕ уӕд цӕут, кӕдӕм уӕ фӕнда, уырдӕм. Нана, цытӕ дзурыс уый? Нана, сис фӕрӕт ӕмӕ цӕв дӕ нанайы! Кади! Къабазгай мӕ куы ныккӕнай, уӕддӕр уыцы чызг ӕмӕ къахӕмӕ хӕдзарӕй нӕ къахдзӕф кӕндзӕн. Ӕнӕбындарӕй баззайӕм, уый дӕ фӕнды. Мӕ сӕрастыл фӕндаг скӕндзынӕн, ницӕмӕй йӕ батыхсын кӕндзынӕн, зӕгъын, зӕгъын, балӕгъстӕ йын кӕн, балӕгъстӕ йын кӕн, балӕгъстӕ йын кӕн, кӕдӕм фӕлмӕн ныхас нӕ бахъара, уӕд та фыдӕлты гъдаумӕ намыс, ды йӕ сӕры хицау дӕ, ӕмӕ дӕ ныхасы сӕрты хъуамӕ ма ахиза. Кади, цытӕ дзурыс уый? Габаскай, уынгӕй, уынгӕй, уӕддӕр уыцы чызг мӕ хӕдзарӕй нӕ къахдзӕф кӕны. Ма мӕм ма сдзурын! Хасан, дзаумӕттӕ срӕвдз кодта. Аминӕт, Куы баззаис? Кӕм куы баззаин? Ам. Хасан, мӕ фӕндӕн ивӕн нӕй. Ме стыр уарзт мын сидзӕрӕй уадзынмӕ хъавыс? Цы загътай? Цы загътай, Аминӕт? Ау, афтӕ тагъд айрӕзт мӕ амонд? Бӕлӕсты хуры тынтӕ. Де стыр уарзтӕй дидинӕг ӕфтауы мӕ зӕрдӕ. Дзур. Дзур, Аминӕт! Уадз мӕ дун-дуне хъуса, уадз мӕргътӕй тъӕллангӕй зарой, уадз улӕнтӕй фӕлгъауой, Аминӕт! Фыццаг ӕхсӕвты мӕ хуыссӕг нӕ ахста. Дӕ сомы дард куы аивай. Фӕлӕ мын ды хъахъхъӕдтай чысыл сабийау. Мӕ зынаргъ, мӕ ахсджиаг. Арвӕй зӕххы хсӕн цыдӕриддӕр нӕлгоймӕгтӕ ис, се ппӕтӕй сыгъдӕгдӕр, се ппӕтӕй рӕсугъддӕр дӕ уарзондзинад. Ӕмӕ уыцы уарзондзинадӕй нӕ хай цӕмӕн кӕныс, Хасан? Аминӕт, кӕд исчи у амондджын абон уӕд уый ӕз дӕн ӕмӕ дӕ уӕддӕр курын, Аминӕт, баззай ам! Нӕй мын ам баззайӕн, нӕ, Хасан! Нырма мӕ номыл дӕ чындздзон уӕддӕр куы нӕма бакодтай. Уыдоны лондырба, Аминӕ, Хӕсанӕ. Царди уыдтонӕй уӕлдай нӕу, нӕ йын бауромӕн ӕртхъирӕнтӕй. Хӕцӕнгарзӕй ацӕут! Бафсӕдут кӕрӕдзи хуртӕй, ӕрмӕст ын каджы. Бындар уӕ! Бындар! Кади! Мӕ бындар! Кади! Кади! Цы кӕныс, Кадийы хур? Кади, хормагӕй мӕ уыдысгау стонг дӕн. Хӕринӕгтӕ хӕрӕг куы нал ис. Дзаджджынтӕ уарзаг мын дӕ мӕ риуыл дӕр дӕуӕн баззадысты. Ныр нӕ куыд схъӕр кӕнынц, хуызы нӕ зӕгъон. Кади. Сбад-ма, бахӕр. Кади Аминӕтмӕ Хасан дӕр ахордтой. Уыдон ахордтой. Кӕд фӕнды дӕ фондз боны фаг дӕр сом ссӕддзӕн. Ай, ныууадз сӕ, састис. Кӕд и Чермен та мыл цӕмӕ сӕвӕрдта? Ӕдзух та мӕ уымӕй фӕрсыс. Иу хатт ма мын ӕй зӕгъ, мӕ дӕ никуы бафӕрсын. Исты ӕнхъӕл дын дысты, ӕвӕццӕгӕн. Хомӕ мӕ лӕг рауайдзӕн, зӕгъгӕ, нӕ? О, фӕлӕ мӕ цӕмӕн фӕрсыс? Кади, фӕнды дӕ, цӕмӕй, цӕмӕй мӕнӕ дӕ лӕг рауайа? О, о, фӕлӕ уал банхъӕлмӕ кӕс дӕ радмӕ. Кӕдмӕ, кӕдмӕ, Кади? Уымӕй цы зӕгъинаг дӕ, мӕ хӕдзар? Мӕ хӕдзар, дӕ хӕдзар, цыма дӕрдтыл цы дзурын, ӕз дӕр цӕуын хӕстмӕ. Атамайа, иу хатт сфӕраз, нырма Нырма дӕ хъомыс дӕ былтыл куы нӕма бахус. Кӕд иуӕд мӕм дзӕбӕхдӕр бакӕсгӕтӕ мыл дыууӕ азмӕ рихи дӕр нӕ разайы. Демӕ уӕд ацӕудзынӕ. Мӕ уӕд кӕд кӕимӕ хӕцдзынӕ, мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕс. Цыппар! Цыппар уал дзы ис мӕ хӕдзарӕй! Кӕд исчи нӕ хъусы мӕ худинаг кӕна, мӕ авдгай фарастгай цы хӕдзӕрттӕй алчи ахӕмтӕ дӕр ис. Эх, Чермен, фӕлтау дӕ мӕлӕт хуыздӕр. Тобӕ. Нырма куы ницыма рацард, уӕд ӕм куыд бӕллыс? Кади, ӕз никуы амӕлдзынӕн. Никуы. Хӕст мӕ хур акӕнай, хъазт ма хо. Бирӕты къонатӕ байхалдзӕн. Мӕлгӕ тӕппуд кӕн, хъӕбатыртӕ нӕ мӕлынц кӕд. Нӕмыг уыдӕттӕ не взары. Фӕлӕ иугӕр кӕм сфӕнд кодта, йӕ зӕрдӕ кӕм Кади, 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 ӕз зыдтон дӕу фӕтчы гузи лӕппу нӕ хъӕуы Кади. Уый та Кади, кӕс-ма, цас фӕсивӕд фӕцӕуы. Афтӕ тагъд, Кади рӕстӕг нал. Кади. Фӕлӕу, ӕмӕ сугтӕ та. Кади рӕстӕг нал и. Фӕлӕу! Фӕлӕу! Ӕз дын, ӕз дын ныртӕккӕ ракӕнын фӕндаг фӕлӕу. Кади, абон райсомы кӕй скодтай, Хасанӕн дзы куы скуывтай. Фӕлӕу! Фӕлӕу! Ӕз дын хъарм цъындатӕ фенон. Сӕрдыгон хъарм цъындайӕ цы кӕнын, Кади? Фӕлӕу! Ногдых куы хуыйыс, бирӕ куы уарзтай, фӕлӕу! Фӕлӕу! Кади, рахӕсс-ма йӕ! Мӕ не ппӕтӕн дӕр дӕхи къухӕй фӕндараст! Фӕлмах кӕнон мӕ дуӕрттӕ. Цавӕр хӕзна ма баззад мӕ хӕдзары? Хъусыс? чызджы ма бауадз тӕхджыты скъоламӕ. Исты йыл куы рцӕуа, уӕд мыггаджы раз азымджын ӕз уыдзынӕн. Афтӕ ма банхъӕл. Ӕмӕ цы тугкалӕн хӕсты уӕлдай къухтӕ, уӕлдай хъӕбатыр уа, уый мӕ нӕ фӕнды. Мӕ бӕлццӕтты мӕ хӕдзарӕй ӕнӕцӕссыгӕй афӕндараст кодтон. Бамбӕрстон дӕ, Кади, ӕмӕ бацархайдзынӕн, цӕмӕй Аминӕ тӕхджыты скъоламӕ ма бахауа еууыл. Бузныг. Бузныг. Дӕ мад дӕ хуртӕй бафсӕдӕд. Бузныг. Бахатыр кӕн. Кӕд исӕн дӕ фӕхъхъау, бахатыр кӕн. Ныффӕстиат дӕ кодтон, бахатыр кӕн. Асай арвистон, исчи аирвӕза. Ох. Айдаха дӕ дзыккутӕ та цы фесты дӕ дзыккутӕ? Аминӕт, куатӕй куыд дзӕбӕх фидауыс. Нӕ мӕ мбарыс, Кади? Дзурын ма мӕ бауадз, Кадийы хур. Мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд. Сӕумӕрайсом-иу нӕ цӕхӕрадоны мӕ куатӕмӕ дыргътӕ куы рауыгътон, уӕд-иу мӕ хъӕбултӕ мӕ алыварс ӕрӕмбырд сты. Сӕ гыццыл къухтӕ-иу мыл айтыгътой, иугай-дыгай-иу мӕ фӕчче фӕткъуытӕ скъӕфтой. Чи уӕ масты хардз ныккодта, кӕуыл та-иу худӕг бахӕцыд, чи та-иу йӕ гыццыл гуггӕй асӕрфта ӕмӕ-иу мӕнмӕ бадардта. Ӕнӕфыдӕй, ӕвадатӕй сӕ хъомыл кодтон. Фӕлӕ цымӕ мӕнӕй амондджындӕр зӕххыл исчи уыди? Хъӕбултӕ дын уыдысты Кади. Дӕ амонд дӕ цин. Алы сылгоймагӕн дӕр, алы сылгоймагӕн дӕр йӕ амонд йӕ цот сты, йӕ цот, йӕ амонд, йе стырдӕр цин. Нӕма зоныс хъӕбулад, уымӕй диссагдӕр, уымӕй стырдӕр амонд нӕй зӕххыл. Хъусыс, хъусыс, Кади? Мӕ зӕрдӕ ратондзӕн, хъусыс? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ хурты хурзӕрин уӕларвӕй ӕрмӕстдӕр уымӕн ӕркӕсы, цӕмӕй мад йӕ хъӕбулы куыд рӕвдауы бакӕса. Рухс мӕй йӕ цалхыдзаг ӕрмӕстдӕр уымӕн ыстулы, цӕмӕй ӕхсӕвы срухс кӕна мад ӕмӕ йӕ хъӕбулы авдӕн дун-дуне. Мад ӕмӕ хъӕбулы уарзондзинад лӕууы, нӕма зоныс хъӕбулы Уымӕй диссагдӕр, уымӕй диссагдӕр амонд ныттаудзы цин. Мамедов! Сологуб! Столпник! Ложкин! Идарова! Идарова! Сылгоймӕгтӕ там цы ми кӕнынц? Сылгоймӕгтӕ нӕ, фӕлӕ мады мӕ чындз. Цӕуыл худут, уӕхицӕн сзыхъхъыр кодтат? Мӕнӕ ма афтӕ ралӕуут. Ӕмӕ чындзӕн бынат раттут, афтӕ ма Афтӕ. Ницуал дын ӕмбарын кӕд и, уӕд уыдис ӕмӕ мӕ мӕ хъуырмӕ скодтай Аминӕты тӕхджыты скъоламӕ ма бауадз, зӕгъгӕ. Ныр бавдӕлдтӕ ме дӕхӕдӕг се хсӕн ӕрлӕууын кодтай. Куыд ӕмбаргӕ у уый? Ӕмӕ Мӕнӕ дзӕбӕх фӕсивӕдмӕ куы акастӕн, ӕмӕ дзы мыггагӕй куы никӕй ауыдтон, уӕд мӕм хардзау ӕркасти, хардзау. Ма тыхсут, Аминӕт дӕр уӕ нӕ фӕфыдӕнхъӕл кӕндзӕн. Ныфсӕй куы нӕ уаид ныфс, уӕд Фидараты номӕй не рлӕууид, афтӕ нӕу. Афтӕ у. Рӕсугъд галиуырдӕм размӕ! Фидар лӕу, чындз! Дӕхи-иу хъахъхъӕн! Фӕрнӕй дзы тӕхут, мӕ хъӕбултӕ. Фӕрнӕй. Цӕй ӕз дӕр цӕуон. Ӕндӕр ма мын цы баззад. Бар радта цӕуынмӕ, Кади. Ацу, мӕ къона, ацу. Ӕдзух та дӕ хуыссӕнтӕ хурмӕ калыс, Кади. Кади дӕ фӕхъхъау фӕуа. Хуры тынтӕ сӕ уазал нӕ уадзынц. Раст цыма мӕ хъӕбулты буар хъарм сӕ мидӕг ис. Ӕмӕ ӕхсӕвы сыл мӕ къух куы ахӕссын, сӕ уазал зӕрдӕ ныццӕлы. Цалхӕй Кадиа бацӕрыс, афтӕ фехъуыстон хӕдтӕхджыты скъолайы дӕ къамандирӕй сӕвӕрдтой. Къамандирӕй цӕмӕн къамандирӕй? Инӕларӕй. Уым, дам, сӕ къуымтӕ хастай, къуымты, и? Куыннӕ ма, куыннӕ! Ӕнӕ хӕдтӕхӕгӕй уӕларвтӕм тахтысты. Уым, дам, нӕ хӕдтӕхӕгыл уӕларвмӕ фехстой, и? Хуыцаумӕ. Куыннӕ ма, суанг ма уазӕгуаты дӕр уыдтӕн. Кӕмӕ? Хуыцаумӕ. Ӕмӕ дзы исты хорздзинад цӕуылнӕ ракуырдтай? Куыннӕ стӕй, ӕнӕ чъири нӕ кусӕрттагӕй не ном дӕр ма зӕгъ. Кӕс-ма, афтӕмӕй дын низ уӕздан загъта. Куыннӕ ма, куыннӕ ма. Расмӕ, дам, дӕ ног джипп рауадз. Уый мӕн у. Нӕ зӕгъын хъӕуы, нӕ зӕгъын хъӕуы. Стӕй йӕ ракъахӕгау кодтон. Цӕй хорз, кӕд мӕ зӕгъын уадзыс ног джиппы, уӕд мын нӕ лӕджы дӕр райгас кӕн. Уӕдӕ куыд, науӕд мыл усгуртӕ сарӕх уыдзӕни ӕмӕ мӕ фырттӕй худинаг у. Дӕ хъазӕн ныхас никуы ныууадздзынӕ, кӕд. Омӕ уӕдӕ хъазгӕ куы нӕ кӕнӕм, уӕд. Мыдыбындзытӕ мыдмӕ куыд ӕмбырд кӕной, афтӕ та адӕм ӕрӕмбырд стӕм, Кади. Бузныг, стыр бузныг. Мӕ кӕрты иунӕгӕй куы аззаин, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цъӕх бирӕгъау нынниуин. Кӕрӕдзи ныфсӕй нӕ цуды. Афтӕ. Чызджытӕ, чызджытӕ, уыцы быдыртӕ ӕнӕфснайдӕй зайдзысты. Февналӕн сӕм и. Зын у, мӕхӕдӕг дӕр ӕй ӕмбарын. Мӕ цӕнгтӕн дзыг кӕнынц алы хсӕв сӕ тӕфдоны вӕрын, фӕлӕ мӕнӕ Ханшаты загъдау кӕрӕдзи ныфсӕй ӕнизтӕ дӕр фӕлидздзысты. Хортӕ ныфснайдӕй нӕ баззайдзысты. Нӕ фӕсивӕд дӕр ӕгас хӕдзар афтӕ куы ссариккой, мах уыдон куыд бафснайдзыстӕм. Иу гага дӕр дзы быдыры нӕ баззайдзӕни Кади. Бузныг, бузныг, стыр бузныг. Сымахӕй мӕ ныфс ис. Сымахӕй мӕ ныфс ис. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕ худы. Уый куыд у? Цалынмӕ сир цӕттӕ кӕны, сир, уӕдмӕ ма фӕндыр радавут ӕмӕ дзы уӕхи иу чысыл аирхӕфсут, гормӕттӕ. Сӕ цӕстмӕ кафой кади фӕсивӕд нал ис. Афтӕ сын хъӕуы, афтӕ. Фӕлӕ счъилтӕ кодтой. Мӕ лӕппуты уындӕй-иу арвы къуыртты ныгъуылдысты. Ныббар мын, Кади. Мӕ бон куы нӕуал у 12 азы, куырдуаты уӕд бабуци. Ауӕй уал кӕн дӕ бирӕ фосӕй, бафид Ӕхсӕвӕдӕ хъӕубынмӕ лӕппутыл куы ферттивид, уӕд йемӕ кафиккам ӕмӕ кафиккам. Цалынмӕ нӕ ахауид, уӕдмӕ. Акӕсут-ма. Нӕ хъӕуккагмӕ хӕдзармӕ хойгӕнӕг Хӕдзары худ нӕ худ лӕппу. Ӕцӕгӕви? Салам бирод мӕ худ. Фаллаг хъӕумӕ цӕуын, уӕ ныхас, уӕ рухсмӕ рбайстон мӕхи. Лӕгтӕ мӕ лӕгты хуыздӕртӕ хӕсты быдыры сыгъдауӕй ма баззадтӕ, дам. Ӕмӕ сӕ кӕд исты дезертир уӕд та? Цытӕ дзурыс? Госпиталӕй рацыдтӕн. Мӕ къух ракъӕдз кӕнын дӕр мӕ бон куы нӕма у. Фыццаг хӕстон лӕппу нӕ хъӕуы фыццаг къахдзӕф ӕрбакодта. Йӕ къах Бузныг, бузныг. Ӕцӕгӕй дӕр ма ӕрфӕндыр ма кӕн. Ӕрфӕндыр ма кӕн! Мӕнӕ ма ацы чызджытӕн удыбӕстӕ скӕн. Акаф ма семӕ. Намонд хорздзинад фӕкӕн, уӕддӕр мын галиуырдӕм рауайы. Бахъӕлдзӕг кӕнын уыд мӕ зӕрды. Нӕ чызджытӕ зӕгъ хъазты лӕппуимӕ кӕдӕй нал акӕнынц. Ӕгайт ма адӕмы бӕрц ныфсы мӕ хъару разынди ӕмӕ Хай, дуне, дуне! Ка, ма нал кафыс. Ногондӕй ма кафут. Ӕркӕсут ма, сты ма мӕ къухтӕ урсмӕ фӕлмӕн. Айсут сӕ, ма сӕ тӕрсут. Магуса, магуса къухтӕ. Сымах рад дӕр ӕрцыдис. Цӕф адӕймагмӕ бавналдзыстут фӕлмӕнӕй. Чи фӕцӕф? Цас ис хӕсты быдыры цӕфтӕ? Эх, ӕвӕдза, ӕрцӕудзӕн ахӕм рӕстӕг. Ӕрлӕудзысты-иу хӕдзары цур, сисдзысты-иу сӕ худтӕ ӕмӕ-иу ӕркувдзысты, зӕгъдзысты-иу, а хӕдзарӕй ацыдис хӕстон. Мӕ хос нӕу лӕппу кӕй нӕ фӕдӕн. Мӕн дӕр тынг фӕнды, цӕмӕй искӕд бон мӕ хӕдзары раз исчи ӕрлӕууа мӕ сиса йӕ худ. Уӕд ӕй бӕгъӕмсарӕй цӕуын бахъӕудзӕн. Ахъӕуы ахӕм хӕдзармӕ бӕлццон кӕмӕй нӕ ацыд. Ӕз дӕр уымӕн цӕуын абон, цӕмӕй уыцы бӕгъӕмсар йӕ худ мӕ хӕдзары размӕ ӕркӕна. Уый йын кӕд чи уыди? Ӕртӕмӕй дӕргъы. Йӕхи фӕрадав-бадав кодта, зӕгъынмӕ хъавут. Нӕ ахуыр кодтон, куыд баххуыс кӕнон хӕстонӕн, куыд аивдӕр мӕ йын тагъддӕр бабӕттон йӕ цӕфтӕ. Бӕргӕ мӕ фӕндыд, лӕппу куы фестадаин, куы фӕкафыдаин, куы фӕзарыдаин, нӕ рауад. Ныххатыр мын кӕнут. Елмысхан, фӕндараст фӕуон, фӕндараст. Искӕны ӕз мӕхӕдӕг ӕхсӕвы кафдзынӕн дӕ чындзы. Мӕнӕ кадимӕ фыстӕг Таймуразы быдырон пост. Бакӕс ма йӕ хъӕрӕй. Бакӕсӕй зӕгъын, фыстӕг куы рцӕуӕд, ӕгас хъӕубӕсты домыл вӕййы. Бакӕсӕй. Нӕ йӕ бакастӕн, цалынмӕ зӕрондӕй ногӕй не скабат, уӕдмӕ нӕ Ӕмӕ? Цӕф у? Нӕ. Нал загъта. Чермен! Чермен, бахӕццӕ. Хъусут, ма цы ма схъӕр кӕнут, мӕ кӕстӕрӕн, ма цы ма схъӕр кӕнут, мӕ кӕстӕрӕн. Хади! О, мӕнӕ ма Чермен цы хуызӕн лӕг сси, мӕнӕ алы боны гас цӕуай нӕ бӕлццон. Нӕ хӕстон хайаудзимӕ зын Кади куы абӕрӕг кӕнин. Ай нӕ хъӕубӕстӕ иууылдӕр ам куы сты. Чермен. Кади! Кади, исты рцыд? Цӕуыл ӕнкъард стут? Хъуамӕ рцӕуа. Цы хъуамӕ рцӕуа? Афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы фӕзындтӕ мӕ хъӕбулмӕ иуылдӕр цавддурау фестадысты. Кади, ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ та ӕндӕр цыдӕр хай ӕрцӕттӕ кодтай. Ӕри-ма йӕ, Кади, ацы хатт уӕлдай ӕхсызгондӕр уыдзӕн. Мӕнӕ мӕ хъӕбул, ам цы хайвӕрд ис, уый сӕрмагондӕй мӕн у. Ӕндӕр, ӕндӕр агормӕттӕ, уый куыд у, куыд и, афтӕ куы загъта, тӕхуды, лӕппуйы худ куы ферттивид, мӕнӕ уын лӕппу! Ӕндӕр, ӕндӕр! Ай, гормӕттӕ, кӕд ахӕм ӕнӕныфс стут, уӕд мӕхӕдӕг кафын мӕ хъӕбулимӕ. Кӕд исты кодтай? Нӕ, нӕ, ницы, ницы, мӕ хъӕбул. Ӕнӕмдзӕгъдӕй кафгӕ кӕм федтай? Ӕмдзӕгъд, ӕмдзӕгъд цӕуылнӕ кӕнут? Акӕнӕм хъӕбул се ппӕтимӕ дӕр. Кади, кади дӕ ку. Акаф се ппӕтимӕ дӕр. Мӕнӕ чызджытимӕ. Акаф, акаф. Фӕндыр. Хъӕрдӕрӕй. Кади рӕстӕг фӕци? Фӕцис, мӕ хъӕбул, фӕцис. Кӕмӕндӕр та чи зоны, цард фӕцис. Кади! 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 Цӕугӕ! Цӕугӕ ма лӕууыс! Ацу! Афтӕ, цӕвут сӕ лӕппутӕ, кӕй уын кӕй федтон, сымах сӕ нӕмгуытӕй ӕмдзӕгъд кӕнут стӕг къухтӕй. Афтӕ, Хъомсад куы дӕ! Кади! Кӕм уыдтӕ, кӕхъӕды куы уыдтӕ, кӕд ӕрцыдтӕ? Абон, абон, уыцы джауырты, дам, Ирыстоны зӕххӕй фӕсурынц! Фӕсурынц! Нӕ хъусыс нӕмгуыты гыбар-гыбурмӕ? Ног бонӕн сын уӕлдай хуыздӕр лӕвар нӕ хъӕуы, нӕ? Ног бон та ныр цалӕм хатт. Цыма кӕм сымбӕлдысты ацы ног бонтӕ мӕ хъӕбултӕ. Только тучи свистят по степи, Только ветер гудит в проводах, Тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь. И у детской кроватки тайком Ты слезу стираешь. Аминат! Аминат! Хасан! Уый ды дӕ? Ӕз. Ма мӕ сайнауд, сӕрра уыдзынӕн фырцинӕй. Сӕрра уездӕн, Аминӕт. Аминӕт! Хӕдзаронтӕ, хӕдзаронтӕ, фӕцӕуынц уӕм дард бӕлццӕттӕ ногбоны ӕхсӕвы. Мӕсыгмӕ сӕ бакӕнут. Ӕддӕмӕ ма сӕм ракӕсут, хӕдзаронтӕ, хӕдзаронтӕ. Уӕлӕ саг куыд амара, хъӕубаг куывдон куыд ӕрцӕуа, уӕ басылы къух мӕн куыд фӕуа, хӕдзаронтӕ, хӕдзаронтӕ. Дӕ къухмӕ дын куы февналин, куы зӕгъин, эй, чызгай, йӕ царды йас дӕу чи уарзы, ой, мӕ хуры хай, Аминӕт. Хасан. Аминӕ! Хасана! Фӕртты дам Хасана! Георгий! Авӕр мын мӕлӕты размӕ дон. Алихан! Тулдз бӕласау афӕлдӕхт дӕ фырт. Мӕ гыццыл Чермен! Мӕлгӕ тӕппуд кӕны, хъӕбатыртӕ нӕ мӕлынц. Зӕгъ ныррызти ноджы, ӕмӕ нӕ фӕсты ранджытӕ рӕгъӕуттау ӕмызмӕлд систой. Стыр уырысӕн йе фсад гӕрзифтонгӕй ӕнӕнымӕцӕй уӕд нызмӕлыдис, ныссӕй кодта фыдгулыл ӕмӕ фыццаг бӕстӕй сыстад хӕст, фӕстаг. ӕмӕ йӕ ныххуыссын кодтам ууыл. Мӕ сӕрӕзты фӕндаг скодтай, нӕ дӕ бафӕндыд. Цы дын зӕгъон ӕнӕ? Нана мӕ афтӕ нӕ фӕччи. Бабӕттын дзы хъӕуы. Ахӕссут ӕй. Царды ивылдтонӕй уӕлдай нӕу. Нӕй йын бауромӕн ӕртхъирӕнтӕй, хӕцӕнгарзӕй. Нӕ хъӕуы хӕсты фӕстӕ фыццаг авдӕнбӕттӕн кӕны. Сӕдӕйы фыццаг фӕлӕ. Йӕм чи схъомыл, уыдонӕй дӕлдӕр макуы рлӕууӕд нӕ кӕстӕртӕ, нӕ ноггуырдтӕ. Ахӕссут ӕй ӕнӕр. Бирӕ мӕ къона хӕрзцума. Дӕ хъӕбул, дӕ хъӕбул дӕхи фӕндиаг байрӕзӕд мӕ къона. Ацӕут, ацӕут, ӕз дӕр уӕ феййафын. Ацӕут. уыдысты нӕ, уыдон адӕмы хъӕбултӕ уыдысты. Дунейы фарн уыйбӕрц нын саккаг кӕнӕд, цӕмӕй нӕ хъӕбултӕ, нӕ хъӕбулты хъӕбултӕ ахӕм зындзинӕдтӕ макуал бавзарой. Oh.